Meie oleme Eesti Toitumisnõustajate Ühenduse Meeltekooli toitumisterapeudid. Mina olen Külli. Tere, mina olen Triin. Ja Meeltekooli toitumisterapeudid tähendab seda, et Meeltekoolis me õpime toiduga mängima ja oma keha jaoks paremaid valikuid tegema. Aga täna, Külli, me räägime sellisest teemast ju, et mida me peaksin sööma, et joosta kiiremini kui teised. Ja miks üldse on vaja kiiremini joosta? See on see, et kui sa oled hea sportlikus füüsilises vormis, siis ju aju ka õpib tegelikult kiiremini. Sa saad kõik oma kodutööd kiiremini ära teha, sa saad koolis paremini aru kõigist asjadest ja siis jääb sulle veel rohkem vaba aega. Siis sa saad mängida, saad minna õue, saad minna sporti tegema ja treenida ka näiteks jooksmist. Aga nüüd Triin, räägi siis, mida peab üldse sööma? Jaa, see on alati hästi hea küsimus. Ja mina ütlen, et praktiselt me võime süüa kõike. Küsimus on selles, et mida ja missugustes kogustes me sööme. Tegelikult kõige suurem osa toidulauast, noh, see on see, et üks asja, et meil peabki olema toidulaud hästi mitmekesine, aga kõige suurema toidulaua nii-öelda osa peaks olema köögiviljadel. Üldse taimsel toidul. Eks siis, et noh, siin on meil täna väike valik kaasa võetud, et kõik asjad lihtsalt ei mahu laua peale ära. Aga kindlasti, noh, ma arvan, et võibolla kõige paslikum on siin meelde tuletada taldriku reeglit, mida kõik on kindlasti kuulnud. Et millest pool on siis köögivili, on see siis salatinaul, on seda natukene siis küpsetatud kujul näiteks. Siis teise veerandi peal on selline valguline osa, et siin on siis liha, kala, muna, piimatooted, aga kindlasti ka näiteks kaumviljad. Noh. Kui ma mingil põhjusel ei tarbiaks ju sellised lihatoodet. Ja siis on teraviljad või noh, ja sellised süsivesiku rikkad köögiviljad, näiteks nagu kartul. Nii et neid me võiksime natukene vähem tarbida. Aga just, et see on see köögiviljade pool. Aga ma tean seda ju, et väga paljud lapsed ei armasta köögivilju. Mida siis teha? Ja see on täitsa tõsine probleem. Ja siis tulebki natuke toiduga mängida. Mängida? Ja. Mina mäletan, et toiduga mängida ei tohi. Ja ega emadel on alati õigus, see on kindel. Aga kui me natuke mängime, siis me saame toiduga paremini sõpradeks. Aha. Ja siis need on palju julgemini proovitavad. Ja mida julgemad me oleme, seda suurem on meie toidu valik. Nii et kui sul on see tavaline punane tomat, noh, nii väga ei isuta, siis kindlasti proovi ja otsi üles üks kollane tomat. Sellel võib olla hoopis teine maitse. Ja kui kollane ka veel sinu lemmikvärviks ei saa, siis proovi hoopis musta. Must on alati must, eks ole? Nii et trendi teel kõige. Proovi erinevaid värve. See on nagu esimene asi. Siis on näiteks võimalus porgandi puhul. Ja? Kui mulle terve porgand närimiseks nagu ei sobi, siis võib-olla mulle meeldivad hoopiski porgandi rõngad. Nendega on päris tore mängida. Või siis hoopiski lõigata nendest kangid ja proovida ka matemaatikatele karjutada. 1+1=2 ja lõpuks, kui saad ära, on 0. Ja porgandiga saab veel nalja teha. Saab sellest näiteks teha hoopiski spagette või siis riivida niimoodi mõnusad, lõbusad. Nii et jällegi, mida rohkem sa mängid, seda toreda. Ja me kõigi oma meil... Seda, aga sa ütlesid, et erinevad kujud, aga seal on kuidagi erinev maitse või erinev lõhn. Aga proovi järgi. Proovi järgi. Siis see on saladus, toiduga mängimine. See ongi toiduga mängimine. Ja lõpus nad võib tõesti kõik ära süüa ja pakkuda pereliikmetele ka. Ja veel üks nipp on see, et näiteks oma toit ka ilusti tadriku peale panna. Et näiteks joonista selline tore vikerkaar toitudest oma taldrikule või proovi mingeid kujundeid teha või tee lihtsalt naeru nägu. Tegelikult ongi need toidu on ju palju maitsevamad, kus on midagi siukest naeru nägu või midagi siukest nahvateks. Ja ilusat. Jaa. Nii, aga mida peaks siis sööma selleks, et kiiresti joosta? On sul selleks mõni hea soovitus? Jaa, kõige olulisem soovitus on see, et tegelikult tuleb süüa hommikusööki näiteks. Et hommikusöök on päeva kõige olulisem toidukord ja ma tean, et paljud lapsed tahavad hommikud hästi kaua maagada ja siis ei taha sellele hommikusöögile väga palju rõhku panna, aga hommikusöök on oluline. Ja see hommikusöök ei pea olema mitte midagi keerulist. See hommikusöök võib olla hoopiski see, et ma näiteks teen kaerahelpepudru, noh, tavaliselt ikkagi vanemad teevad, eks ju. Täistära kaerahelpepuder, aga noh, väga paljudele see niisama ei maitse. Aga mina panen sinna juurde näiteks natukene pähkleid. Ma panen sinna juurde marju ja sellel pudrul on hoopis teine maitse.
Ja need on täitsa külmad marjad? Jaa, need on külmad, aga kui mul on pudru täiesti kuum, mis on just valmis saanud, ja ma panen need külmunud marjad sinna sisse, siis tegelikult see natuke jahutab pudru, ma saan sellega juba nii-öelda kiiremini sööma asuda. Juba kiiremini kooli, õige. Jaa, et aga üks oluline või vahva asi, mida veel hommikuti teha, väga hea, et meil on siin kann olemas, on smuuti. Ja selleks smuutiks näiteks panemegi sisse banaani. Banaan annab energiat, see on selline hea kiire magus energia. Magus on ka. Magus ka, aga siis ongi, et me ei pea mitte midagi muud magusat siia sisse panema. Siis me paneme siia juurde marju. Ütleme, paneme natukene siia neid vaarikaid, paneme muustikaid, eks ju. Nii. Ja siis selleks, et see smuuti oleks selline toitvam, ma panen siia natukene pähkleid. No, mitte väga palju, sest ma tahan siia veel midagi juurde panna. Jaa, sellepärast, et kui sa taldriku reeglid mõtled, et meil ei ole praegu siin veel sellist tugevamat süsivesikut. Ehk siis, et ma võiks valida kas seda kaerahelves siin, aga ma valin praegu hoopis kama. Muidugi, hea Eesti toit. Just, et ma panen seda kama siia natukene juurde. Ja siis nüüd, et ta oleks jällegi veel toitvam, siis võiks olla midagi, midagi muud juures, et kas see võib olla siis maitsestamata jogurt, et võib see olla hoopis keepir, aga näiteks minule meeldivad ka sellised taimsed joogid, mida võib siia smuuti sisse panna, aga teeme täna näiteks keepiriga. Jaa, seal pidi olema ka need häid baktereid, nii et kindlasti. Just, et need head bakterid on kindlasti meil hästi olulised. Ja selle me siis blenderdame ära. Just nii. Ja kui me selle ära blenderdame, siis me saame sellise ilusat värvi smuuti. Sellise ilusa smuuti. Just. Ja seda on väga mõnus võtta ka, kui sa lähed kooli siis, ja sul on mingi toksikene, siis sa võid seal juba juua. Nii et selliselt. Aga Külli, ütle, kas on mingisugused sellised toidud või midagi sellist, mida me võib-olla ei peaks väga sööma? Noh, kui ma juba siia laua peale vaatan, siis vaata need hommikuhelbed. Vaata, nendas ei ole seda täistera, nendas ei ole seda kiudainet, mis meie kõhubakteritele meeldiks. Nii et kui vähegi võimalik, katsuks neid vältida. Aga nüüd on jälle see, kas kui puder ei saa valmis ja on kiire ja smuuti blender on katki, siis on aga ikkagi pane need kui helbed, aga panegi siia juurde pähkleid, pane juurde seemneid, pane siia marju juurde või selle banaani sinna juurdegi lükata, kui tahad ja panna seda maitsestamata jogurtit näiteks sinna peale. Et tühja kõhuga on ikka veel halvem minna. Üks nipp veel. Meil on siin üks vahva asi laua peal, on avokaado. Mina paneksin avokaadot ka näiteks sellisel juhul siia juurde. Nii et ühesõnaga jällegi, lõpuks võid jällegi teha ka naerunäo, et oleks ka kõik see ilus. Nii et proovi kindlasti ühesõnaga hommikul ikkagi kõht korralikult täis süüa. Aga kui sa küsisid juba, et mis ei ole nii hea, siis tegelikult üks kõik, kui ilusad need joogid ka välja ei näe, aga need magusad karastusjoogid, et need tõstavad ka selle veresuhkru kohe kiiresti kõrgele ja sellele tuleb kohe nälg järgi. Ja siis meil on järgmine ahvatus, me tahame neid küpsiseid saada. Aga siin on tõesti see, et toitained on vähe, vitamiine vähe ja ei aita kuidagi meil ka kiiremini joosta. Nii et mida vähem sa seda kõike nagu endale laua peale ja taldrikule saad, seda parem. Nii et proovi ikkagi smuuti peale mõelda, pudru peale ja kui vahest on kiire, siis leppi sellega. Ma mõtlen, et kui see küpsis seal vahest, nagu kui mul on mingi võistus, et siis ma vist võin teda võtta. No muidugi jällegi see, et pikad võistused pead ootama, siis paar küpsist taskus ei ole kindlasti mingi patu asi ega halb asi. Aga igapäevaselt ei maksa seda kindlasti valida just. Ühe asja ma muide unustasin hommikusöögi juures ära. Ja hommikusöögiks me võime ju teha ka võileiba. Jaa, muidugi. Aga oluline on see, et see võiks olla täistera leib ja sinna peale paneme näiteks siis panemegi tomatit, paneme sinna juurde paprika võib-olla, kurk võib-olla. Aga mis sa idanditest arvad? Väga hästi sobivad. Need on mun koad ja need on laste lemmikud. Ja mina tean, et nendele väga meeldivad niisama ka vist. Et neid võib salatitesse panna, võib niisama ka süüa. Ja kindlasti võiks olla mingi salatileht, võib-olla hummus. Et meil on tegelikult hummus ka, ma võin selle hummus ka ju siis näidata. Nii, et sellist asja näiteks, eks ju? Jaa, see on siia kikkerherne pasta, eks ole. Kikkerhernestest tehtud selline natuke nagu pasteet. Jaa, aga liha ei ole üldse. Jaa,
Nii et ja see on tegelikult päris toitev. Nii et võib olla selline hommikusöök ka. Nii et sellised väiksed mõtted, miks võiks süüa tervislikumalt, on ju. Aga ma arvan, et võib-olla on tulnud meile ka mingisugused küsimusi. Et vaatame, kuidas nendega on. Et hea meelega ootame teie küsimusi üldsegi, et kes ei ole veel jõudnud esitada, siis kindlasti saatke. Nii, Külli, siin on küsimus. Jaa. Kas enne trenni on hea praadi süüa? No tegelikult väga ei ole, sest hirmus raske on siis joosta. Sest sel ajal, kui me toidu ära oleme söönud, hakkab meie keha seda seedima ja energia kulubki kõik selleks. Ja samal ajal veel ka on aga lihaseid liigutada ja kiiresti veel lihaseid liigutada, on võib-olla veidi raske. Ja selles mõttes väga enne trenni sobib väga hästi mingi näiteks smoothie. Siin on ka vedelikku, mida keha vajab ja hidistades kindlasti on, lähebki veel rohkem kehast välja. Või siis on aga väike võileib näiteks hummusega. Või siis kui teil on kaasas mõni on aga köögiviljamps, et see sama näiteks porgand hummusega või siis ka mingid seemned peotäis koos mõne puuviljaga näiteks. Ja kui ikkagi on tulemas ikkagi üks kõva trenn, siis see banaan on ka täitsa omal heal kohal. Aga küsimus on siin šokolaadi kohta. Kuidas šokolaadiga enne trenni? Jaa, miks ka mitte, aga kindlasti selle kõige tumedam, ehk et see, kus on vähemalt 70% šokolaadi pakkavad. No, need ei maitse just. Siin on ka muidugi see, et me jällegi võime nagu proovida erinevaid. Ka erinevad 70% šokolaadid võivad maitseda väga erinevalt. Tegelikult mina olen näiteks saanud ka toorsokolaadid on mõned üli head niimoodi, et mis ongi näiteks marja maitselised hoopiski. Jaa, et oluline on jällegi see, et mida vähem suhkrut ja kasuliku kakaod, seal on need kõik need toredad mineraalained, mis aitavad jällegi lihasel hästi tugevalt tööd teha. Siis ma võin ise vastata ka seda, et siin on küsimus, et kas on inimesi, kes ei saa putru süüa. Kindlasti on need inimesi, kes putru ei saa süüa. On teatud põhjused, võivad olla tervislikud põhjused, miks seda putru ei saa süüa ja ta ei sobi. Aga täpselt nagu me ütlesime, et siin meil oli ka erinevad valikud, et mida siis võtta hommikusöögiks. Nii et noh, sellisel juhul ongi näiteks see smoothie võib-olla päris hea idee. Võib-olla see ongi, et siis see teravili sinna üldse ei sobiks. Et võib-olla siis pigem neid seemneid pähkled sinna juurde, aga see on siis konkreetselt juba teatud no, nii-öelda terviseseisundite korral. Ja kui veel täiendada, siis tegelikult on võimalus teha ju veel ka toores pudel. Just. Selline, mida ei ole vaja üldse keeta. Jaa. Et paned õhtul kaera helbed näiteks ühenega kasvõi selle sama smoothiga ühenega seisma või lihtsalt ühenega kveega seisma ja hommikul paned sinna jälle külmi marju, banaani, paned natuke kaneeli ka veel peale, maitseb väga hästi. Just. Ja siis on jällegi see, et kui hoiad aega kokku ja saad tegelikult ikkagi nagu oma energia hommikul ka kenasti kätte. Nii, siis on küsimus meile, et millise viljapuder on kõige tervilikum? No ma võin ju sise sellele vastata, et tegelikult ei ole päris sellist, et noh, ei saa öelda, et mis on nüüd kõige tervilikud, mis mitte. Aga millele võiks tähelepanu pöörata, on see, et oleks täistera. Sest täistera on see, mis annab meile energiat, sellist energiat, mis püsib meil ka kauem kehas. Et sellised kiirpudrud, noh, eriti kui nad on valmispudrud, kus on ka suhkrut palju sees, siis jälle, nagu sa ütlesid, tõstavad veresuhkrut hästi kiiresti kirgele ja siis me tahaksime juba jälle uut doosi. Aga see sama täistera kaerahelbepuder, miks mitte, kui sa mainisid toorputru, siis toortatar, eks ju. Aga samamoodi võivad olla, see võib olla ka täistera riisipuder, mis iganes, aga jah, et tegelikult noh, võib-olla kaerahelbepudru veetakse kõige paremaks. Siis mulle ka meeldub kaerahelbepuder siiski kõige rohkem. Nii, siis on meil veel küsimus, et mida teha, kui mõni toit ajab mu kõhu valutama? No tasuks sellest ikkagi rääkida sel juhul kõigepealt oma ema ja isaga. Ja võib-olla siis ongi vaja minna ka arsti juurde ja ikkagi ära kontrollida, et mis seal kõhus siis on ja proovida lihtsalt ka erinevaid hommikusööke ja võib-olla ka selle järel. Ja mõnikord on ka muidugi see, et kõhu paneb valutama mitte see hommikusöök, vaid see kooliminek. Et see on päris kurb asi. Aga jällegi, mida on uuritud, kui me sööme tervislikult, sööme palju köögivilju, häid marju, pähkleid, seemned, siis ka meie tuju on sageli palju parem. Et kui me lähme nagu tühja kõhuga kooli, siis igal juhul võib kõhtu valutama hakata. Aga kui me oleme hästi söönud, no ja mitte ainult hommikul, ka lõunal jõhtul, siis võib-olla lähme ka palju parema tujuga kooli. Just. Mina lisan veel võib-olla siia seda juurde, et natukene tasub ka märgata, missugused toidud need on, mis mu kõhu valutama panevad. Ja kas on see, et no näiteks, et kui ma söön ühe kommi ära, siis see ei pane mu kõhtu valutama. Aga kui ma söön pool pakki kommi ära, siis mu kõht valutab. No siis on ilmselt mõistlik mitte valida nii palju kommi, eks ju. Et vahel on ka see.
Aga siis on küsimus, kas hommikuti on kasulik teed juua? Miks mitte? Et eriti kui tulevad nüüd sellised rõsked ja külmad talveilmad, siis hommikul üks selline hea tassitäis sooja teed on vägagi vahva mõte. Aga tee võiks olla ka pigem ühesõnaga kas marjadest või siis mingitest ühesõnaga ravintaimedest. Et meie head tuttavad piparmündid ja pärnaõied ja melissid ja sellised mahedamad maitsed. Aga jah, sellised puuvilja ja marjateed väga head. Just. Ja noh, tegelikult võib ju neid miksida ka, et kuidas kellele mis maitse meeldib on. Just. Just, no järgmisele küsimusele ma vastan ise, sellepärast, et see on üks mu lemmik teemadest. Okay. Et kui palju on kasulik korraga süüa puu- ja juurvilju? Et see on, miks mu lemmik teema, sest minule tõesti endale nii väga uudsat, et köögi terve kapsas? Ei, seda ei jaksa. Jällegi ma tuletan seda taldriku reeglit meelde. Et just, et kui sa lähed sööma, siis vali selle järgi, et pool taldrikust võiks olla seda köögivilja. Aga noh, ütleme prae juurde, mina enam nagu seda puuvilja või marju ei võtaks. Et see oleks siis ikkagi pigem eraldi, et siis ta võib küll vahest tekitada ka jällegi sellist noh, natukene kaase või siukest, et võib-olla kõhus ei ole mitte nii hea olla. Aga jah, just, et selline... just see valik võiks olla siis selline, aga jah, et võib-olla, kus ma ütlen, et tõesti poolkapsast korraga on liiga palju, aga kindlasti, et kui sellest lähtuda, siis ei eksigi mingil moel. Aga ma arvan, et tõmbame siis tänaseks otsad kokku ja meil oli täitsa vahva teiega koos olla ja meil on teile mõned ülesanded ka, et mida te võite siis koos õpetajatega vaadata ja läbi teha. Ja soovime teile seda, et teil oleks siis toidulaud hästi tervislik. Just, hästi mitmekesine ja kui vähegi aega on, siis mõelge ka selle mängimise peale. Sest siis te jaksate ka kiiremini joosta. Just.